Well, hello. Look who's here. Dolly, this is Louis. Hello, Louis. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. I am so glad to be back. Pour moi, c'est comme une petite Madeleine. Et l'Odoli, et plus particulièrement ce duo légendaire entre Barbara Streisand et Louis Armstrong. C'est là, assurément, que pour la première fois, j'ai rencontré ce personnage de mon enfance que l'on appelait Satchmo. Évidemment, c'est bien plus tard que j'ai compris que le Satchmo en question avait fait une vraie carrière de cinéma. Et ce, dès les années 30, dans Artists and Models de Raoul Walsh, par exemple, où le trompettiste à chapeau s'affichait en meneur de comédie musicale. So look out for public melody number one. Not two, but one. Mais en matière de tenue, j'ai une petite préférence pour ce pays noir et ses petites cornes modèle Lucifer dans l'enfer très sympathique de Cabin in the Sky de Minnelli, un endroit où je me serais volontiers installé. J'aimais bien aussi A Song Is Born de War Dogs, en français Si bémol et fa dièse, où Armstrong se retrouvait en chef de bande à tout casser. Un peu plus tard, en couleur, il y avait aussi l'ouverture de High Society, remake musical de Philadelphia Story, dans lequel Armstrong s'essayait avec bonheur au calypso, dans un de ses fameux bus de tournée. Ah oui, au fil de mes pérégrinations, je suis tombé sur ce générique, dans lequel Satchmo était curieusement devenu une figure centrale de la Beat Generation. They call you Beat Generation. Je voyais pas ça comme ça, mais après tout. You think you live as you choose. Oh, you Beat Generation. I think you headed for the blues. À peu près à la même époque, fin 50, début 60, Armstrong était vraiment une superstar. La preuve, c'est accueilli en fanfare en pleine gare Saint-Lazare dans Paris Blues de Martin Witt. Et puis il y avait cette performance au Festival de Newport en 1958 dans l'extraordinaire Jazz on a Summer's Day de Bert Stern, sans doute le plus beau documentaire jazz jamais réalisé. Comme le public de Newport, j'étais aux anges. Dream a dream of me, dream a dream of me, yes. Up the lazy river where the robin song, yes. J'allais oublier A Man Called Adam, réalisé en 1966 par Leo Penn, le propre père de Sean Penn, et oui, où Armstrong l'a encore aligné les performances scéniques de haut niveau. Et dans A Man Called Adam, je dois avouer que j'aimais davantage encore cette apparition du grand Louis en pyjama et en duo avec Sammy Davis Jr. Oh, Mr. Johnson. Yeah. Thought he was in Cincinnati. C'était le prélude à d'autres duos comme celui-ci, particulièrement goûteux, dans Pennies from Heaven. Évidemment, je ne boudais pas mon plaisir quand Satchmo improvisait avec son fidèle compagnon Jack Teagarden, toujours dans le Jazz on a Summer's Day. Fetch me my gin, son. You know you don't drink gin, father. But in your eyes. My eyes already tan. Sans parler de celui-ci avec Bing Crosby, très cool, dans High Society. Bangkok today, round the clock, well, they all like the jam. Indians all. Avant d'en venir à ce qui était pour moi et pour beaucoup d'autres une sorte de Graal, Armstrong et Billie Holiday, After Hours, intime, dans New Orleans. Une certaine idée du sublime. And
getting stronger the longer I stay away. Dans Five Pennies, il y avait même un trio où notre ami Louis retrouvait le trop oublié Danny Kaye en compagnie d'une petite fille très charmante. Pas mal non plus. Quant à ce duo entre Armstrong et Glenn Miller, alias James Stewart au trombone, dans l'éblouissance de Glenn Miller Story d'Anthony Mann, il me mettait à chaque fois d'excellente humeur. Dans les duos de fiction, j'adorais aussi cette rencontre au sommet avec Paul Newman dans Paris Blues. Et plus encore, toujours dans Paris Blues, ce face-à-face entre le trompettiste chantant et un drôle de guitariste manouche, Serge Reggiani en proto Django Reinhardt. Comme on dit aujourd'hui, je valide. Tout ça m'avait fait penser à une autre rencontre, celle-ci nettement plus virtuelle, entre la voix de Louis et le visage de Johnny, au générique de Salon en thème de Claude Lelouch. Bah oui, pourquoi pas. No, no, you can't take that away from me. Will your smile just be... Sinon, dans ce registre So French, je n'avais rien contre ce duo de comédie musicale entre Gérard Mélan et Jean-Pierre Darroussin dans La place du cœur de Robert Guédiguian. Et puisque j'en étais à célébrer la francitude de Louis Armstrong, je suis forcément tombé sur cette version célèbre de La vie en rose, pour laquelle j'avais une certaine tendresse. À la fin de French Kiss de Laurence Kasdan, accompagnant les amours américano-provençales de Meg Ryan et de Kevin Kline. Encore davantage, dans Liaison érotique, le seul film français de Koji Wakamatsu, qui mettait le paquet dans l'exotisme parisien. Mais pour La vie en rose, ma préférence allait forcément à ce ballet de voitures et d'invités dans le très nouvelle vague Pluie de juillet de Marène Koutsieff en 1967, une certaine idée de la Dolce Vita en Union soviétique. All me closing only fans, the magic world you guess. Dans le genre tube, il y avait aussi bien sûr What a Wonderful World, que j'avais retrouvé avec plaisir au générique de fin de L'Armée des Douze Singes. And I think to myself, what a wonderful world. Puis dans Good Morning Vietnam, en contrepoint de quelques instantanés vietnamiens. The colors of the rainbow, so pretty in the sky. Et surtout ma préférée dans ce montage dialectique au cœur de Bowling for Columbine de Michael Moore. Tout ça m'avait fait penser à un autre thème tardif d'Armstrong, We Have All the Time in the World, la chanson d'Au service secret de Sa Majesté, magnifiant les amours de George Lazenby et de l'incomparable Diana Rigg. We have all the love in the world. If that's all we have, you will find we need nothing more. Sinon, dans le rayon curiosité, j'avais un petit faible pour cette rencontre à distance entre Bowie, l'homme qui venait d'ailleurs, et Armstrong, l'homme qui chantait mieux que personne, Blueberry Hill. Love, sweet melody. This is not a pawn shop. Beg your pardon? If I buy this ring now, you can't redeem it later, understand? Understand. Bon, sinon j'adorais ce West End Blues, classique parmi les classiques, dans le très beau et très méconnu Killer of Sheep de Charles Burnett.
Et puis forcément, à un moment, j'ai fini par retrouver Woody Allen, qui s'approprie Armstrong dans Blue Jasmine. Mais surtout, 30 ans plus tôt dans Stardust Memories, où le Stardust de Louis se superposait au regard caméra de Charlotte pour former un moment d'éternité qui ne cessera jamais de me faire trembler d'une joie indicible et tellement mélancolique. Ça aurait pu être une fin idéale s'il n'y avait pas eu ce post-scriptum. La fin du goût de la cerise d'Abbas Kiarostami ou le sublime St. James Infirmary de Satchmo venait clore un parcours suicidaire. C'était comme une incroyable libération, comme un cadeau inattendu, comme une bénédiction finale.